Dire qu'il y a un an j'étais comme cela, avec ce caractère sauvage et sombre, incapable de prendre une décision, de faire face à la vie, trop hésitant en toutes circonstances, me posant des problèmes sur tout, problèmes d'ailleurs que je trouvais toujours insolubles. C'est ce caractère qui m'emprisonna dans un mutisme insupportable. Je me croyais si seul, et pourtant je ne l'étais pas. Elle était là, elle, Catherine, toujours présente avec sa joie de vivre, avec sa gaieté. Elle qui jusqu'à la fin ne perdit pas confiance. Seule confiance du reste que j'ai pu me vanter d'avoir. C'est sans doute aussi un manque de confiance en moi qui fut à l'origine de ce déséquilibre profond. C'est aussi ce trop grand besoin de chercher à tout comprendre, à tout vouloir expliquer. Je me rendais malheureux sans avoir de raison pour l'être. Je me sentais incapable de réagir, ayant continuellement des moments de révolte contre tout. Guerres et disputes, discorde entre les êtres humains plus fourbes les uns que les autres, contre l'absurdité de la vie. Le bruit des voisins me broyait le crâne. J'étais vraiment en état de révolte continuelle. Mais qui étais-je pour en arriver là? Avouons-le. Obsédé du moi, fanatique du culte de la personnalité, à un tel point que je m'en écœurais moi-même. À ne pas y croire, oui, je doutais de tout. Je me trouvais incapable, impuissant. J'avais un corps d'homme, une pensée d'homme, mais c'était un enfant qui dirigeait le tout. Un enfant ayant des responsabilités trop grandes, que du reste il avait choisi lui-même par opposition, par contradiction.
fallait réagir, mais l'enfant réagissait mal devant cette vie qu'il fallait affronter, devant les hommes qui étaient des hommes, devant Catherine, tellement plus stable que lui, tellement plus sûre, tellement plus équilibrée, tellement plus vraie. Et c'était cet enfant encore perdu au milieu du monde qu'elle aimait et qu'elle voulait voir réagir et devenir ce que lui-même rêvait d'être. Ce profond désir d'atteindre cette volonté d'homme, jamais je n'avais cru que Catherine le désirait tout autant que moi. Jamais je n'avais pensé que le contraste entre elle et moi pourrait un jour disparaître, que Catherine viendrait le supprimer. Et dire qu'il ne suffisait que de sa présence, que de son amour, qu'il suffisait qu'elle vienne et qu'elle fasse les premiers pas indispensables pour me sortir de mon état. J'avais honte devant Catherine de cette chambre qui reflétait si bien mon désordre intérieur. À chaque fois, c'était la même déception. Il fallait m'expliquer. Jusqu'à hurler parfois, tout m'empêche de vivre. La pesanteur d'autrui sur mes poumons étroits. Mon ciel et mon printemps dévorés par les toits. Le discours du bistrot que le social délivre. À l'aise, mes voisins dans le bruit qui me broie. Le temps précipité des fourmis en convoi, l'alibi du journal pour l'absence des livres. Le chauffeur écrasant et crachant son insulte aux piétons maladroits de ses pas suspendus. L'étreinte en agonie des amants confondus. La nuit de la cité rassemblant son tumulte. À la santé des cons, tous les faux que j'ai bu. Tous les aveugles faux et tous les faux pendus. L'idiote au cœur d'enfant dans un corsage adulte. Le matin suffocant du métro qui débite en tranches compressées la foule de l'odeur. La fatigue étirée sur les traits des labeurs. Les ulcères rongés que le regard évite. Affligé, le malade, allongeant sa douleur. Les ordures tirées par la main des boueurs, des clapiers entassés pour la vie des termites. Tout me pèse à la peau et me pousse à m'enfuir loin des rires épais du ventre de Paris. Des singes supérieurs, je veux taire les cris et les grimaceries qui ne veulent rien dire. En plantant loin de tout ma force de mépris, pour, dans ma vanité, demeurer incompris, seul, cruel à moi-même, y blessant. Je progressais de jour en jour. Elle me communiquait sa joie intérieure, sa gaieté, sa générosité, mais sitôt parti, je ressombrais dans mon mutisme. Pourtant, je m'accrochais désespérément à cette main qu'elle me tendait pour me sortir du néant dans lequel elle m'avait trouvé.
Hélas, la fuite est vaine et le désert est loin. À quoi peut bien servir de quêter sans espoir si je trouve toujours au bout de mes couloirs, unis par la laideur de nos cancers communs, tous mes frères affreux? Et si je dois revoir mon image brisée par leur propre miroir et leur visage gris qui ressemblent au mien? Sur son âme, pas une ombre, pas un soupçon de tache. Et pourtant, elle, Catherine, si belle, si pure, me conduisait et me redonnait vie. Et dire que si souvent je l'avais mise en doute, un doute si cruel à moi-même. J'en arrivais à ne plus avoir confiance même en elle. J'en arrivais à me demander, m'aime-t-elle vraiment? Cet empire qu'elle veut me faire construire, est-il si gai, si beau? Mais pourquoi fait-elle cela? Pourquoi ce dévouement pour un être qui ne lui apporte rien en échange? Pourquoi? Eh bien, parce qu'elle avait sa force, sa raison. Parce que tous ceux qui l'avaient entourée étaient capables de l'aimer, de la comprendre, et de surtout de ne jamais avoir eu l'idée de détruire en elle ce qui faisait d'elle Catherine. Toujours et partout, elle respirait le bonheur, elle donnait l'amitié. Et c'est ce qu'elle m'apporta avec cette douceur et cette patience. Et c'est ces choses essentielles qu'elle me fit comprendre et qu'on ne peut pas oublier. Amour, compréhension, soutien. Puis tu mets, coquille blanche, bruit de la mer, frisson de branches venues d'hiver. Clair tu mets, fil d'horizon qui m'accompagne, jaune saison de mes montagnes. Lisse tu mets, long bouleau vert, vent de prairie, ciel grand ouvert. Tendre tu mets, doux pigeon gris des grands sapins, noir de Paris, pluie du matin.